Umshini uSivuyile Qamlana uxelela inkundla ukuba nguye yedwa umuntu wayesebenza ngemini yentlekele yaseNyobeni. Zange sayibonisa ifootage. Into yasike yenzeka qha uba utata uSivalise afowunele umntu andimazi lo mntu emfonele apha ekhoti echaza le nto siyichaza into yoba asikwazi ufayina sifayinelwe into esingayaziyo because sichaza uba ibimele uba abantu abaphambi kwethu ngabantu abaselungelweni loba babe phayana ngasethilini. Yabuya ke isithi impendulo kulo mntu wayomfowunela masiqhutyekeke sifayinwe because ibimele uba nathi sizifunile IDs. uQamlana wongeze ngelithi wayengazi ukuhlawula R2,000 eerandi kwakuthetha ukuba uvuma ityala lokuthengisela utywala abantwana abangaphantsi kweminyaka eyi-18. Ngoko ke ndandifuna ukubhatala intlawulo ndandingayicinganga ke uba inoba ihamba apho kwelo nqanaba. Into endandiyibhatalele yona intlawulo ukuba ndisithi ndiyaphuma ekheyisini, but ke ndandingayazi uba ndiyavumelana nento ethi ndiye ndathengisela abantwana abangekho sevumelweni lokuba basele ngalaa mini yesiganeko. Elingqina liqhube lathi nangona esi sehlo sisibi kodwa usamile ngelithi umsebenzi wokuqinisekisa ukuba kho mntwana ungaphantsi kweminyaka eyi-18 ubudala ovunyelwayo ukuba angene ngaphakathi kumsebenzi wabagada emnyango. Ewe, ndandizibona ndimsulwa because into endime ngayo is that wonke umntu owayephambi kwam ngelaa xesha ngumntu oselungelelweni loba bekanti uphakathi ethaveni. Ityala lihlehliselwe ungomso nalapho kulindeleke ukuba igqwetha lokhuselo lixhophele ityala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseMonti.